Rohingya Muslim TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hás gorí añárar Rohingya bái beradar ókkol, onora beggún bála asó buli acá gorír. Toi adiya duiyan ekkán hotá hoito mone hoódde, añár koumore, ó báiyain, beca beci sintar hotá. Ki hotá hoi faro né? Añárar koume yar age zeduggún fathi ókkol accíl, fathi úne beca beci cesta goijjíl, kintu fathi ún honó halotor maze tiki no fare. Toi kiyólla tiki no fare hoile, nizor koumolla buli tiki no fare de. E ziníccán añárar báiyainnottú fora giyé fo lagen, ín amottú nuwa gorí hoó foredde. Zibá Hitler buli hoito, duniyair maze beci mochúr maruf manúic íte. Íte nizor koumore lain dóri buwá goráiyere ek matár tulóti guli salai salai beggúnore gator maze félai dito. Buijjó né? Endilla aró dhoóñr dhoóñr karwai ókkol goijjé de asé íte, Hitlare, nizor koumore mari félai dilo. Kiyólla? Íte nizor koumor hálot zane de hétolla. Toi Hitler zetodin basi tákar accíl baicce, yar fore moot aiccé, te mori giyói. Kintu Hitleror elakar manúic ziín asé ín gom ói giyói. Buijjó né? Endilla Saddam Hussein nizor koumore nizottú ki gorá foijjíl? Guli mari, cúddo dóri dóri, lain dóri dóri ere guli mari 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 féla foijjíl. Farake fara mari féla foijjíl. Kiyólla hoi faro né? Zot sáf gorá foijjíl de. Kintu óde óde ítar moot zetodinot aiccé, etodinor maze Allah taala tar moot goijjé. Nizor koume kintu buzíyo faijjé. Te hétolla añárar koumor bútore añárar Bormar hókumote ekkán ham goittó. Añára gura táitilóti dehí deri. Rohingyar bútore zuún lidar mikká asé, fonnola mikká asé, íinore cúndor gorí ratiya sur gorí gorí dóri dóri loizai loizai luwai félaitó de, luwar maze ekkubare fúrai félaitó de, íin cíñor uddá no táke fán gorí félai. Kiyá? Ítara zane de, iínor hálot endilla hóraf de, koum ín zat ín endilla bura zat de, honó mikká ozom no. 10 Rohingya zodi ek zagat táke, tóile ítara mone goré de zaga yían ziyór maze 10 zon asé, ítara mone goré de yían ítarar zaga. Buijjó né? Yían ítarar dec mone goré. Bangladecor hókumote aziya ki hoór? Sórastro montiri zibá asé, forastro montiri íba hoódde, aññí ek kale hoóilam, ki hoiyí? Rohingya ín añár decór maze hoódde bic fúrar nan óibo. Bic fúra hoódde íba ki hoi faro né? Íba uçíle thonthona de, zonzona de, ocánti lage de. Íbare hoódde bic fúra. Ei Rohingya ín ekkale bic fúrar nan óibo. En hoiyí de no nái, íba yían hoódde. Kiyólla hoódde yían? Óiye né yá? Ítara yaba bebsa hoódde íba, tarálla buli ekkán bizines, Rohingya refugee-lla. Yar fore zoutuk lode íba tarálla bizines. Morotfua uggúa 15-16 bosór, 17 bosór óiye, 3 lak, 4 lak, 5 lak tiya maiyafuar borottú loiyére, zoutuk loiyére biya gorón. Yían bizines. Tin nombor maze fonná foijjé de únore izzot no goille, íte nahorman. Dui kelas fonná foijjé de ítare izzot gorá foribó, dui jomat fonná foijjé de ítare izzot gorá foribó. Izzot hoóde yían ki ziníc yían tará no uddúa sine. Ó bái, yían e ziníc ín kiyólla goró? Aziya zedukkún manúic bidecót asé, zedukkún manúic kemot asé, bekkúnor mukór maze ekkán ki hoi faro né? Hoóde ARSA hoóde íba beci hóraf jomat. Ítara muke no hoiléyo, ítara dile dile yían. Toi kiyólla hóraf de? Kiyólla hóraf de? Ítara bála dawot de de yían, ítaralla no háçe. Hoóde ettór Bormar loiyóre lorai gorí faribó néki? Endilla gorí ere maramari gorí lorai gorí fare néki? Cúdu cíkai de óiya asé, goróiya nái. Cíkai de óiya asé, goróiya nái. Te refugee mazé ze duggún manúic asé, tin borat goríyeré, fañs borat goríyeré, ek borat maincé uddá ARSA re support no goré. Te ARSA keéngorí faribó? Ar zodi ARSA ttu fara foredde óile, honó decór, honó maincór, honó hotá fúni no faribó. Etminanor sáñte tarár gín taráttu gorát táa foribó. Refugee camp or mazé añára ARSA no sai. Refugee camp or mazé ARSA r honó ham nái. Añárattu ham gorá foredde hoçé? Arkanor zobinot. Añárattu ham gorá foredde Arkanor zobinot. Yá añárattu refugee camp or mazé ze manúic úne niki ARSA buli hoiyére, ARSA nam diyére, zargua gín gorér, ún bekkúnoré añárattu age hótom gorí fela foittó. Refugee camp or mazé kiyór ARSA? Refugee camp or mazé kiyór ARSA? Hé? Toi báiyain, hotá iín buzíbolla buli hoóidde añár koumoré. Añárattu duiyán tinnán zinícor mazé búl asé dé, ér bútore zeduggún manúic ARSA re support goré, ARSA r hotá hoó, bekkúnottu Arkanor zobinor mazé zai faron za, sa. Toi zaibou keéngorí? Zar usíla loiyóre zaito sa, íte de rasta yían dahái no de. Honó ARSA r maincé ARSA r mazé bótti óibolla buli zaito sailé ehón honikka no nize. Honikka nizaibólla, honó ARSA r maincé nizaibólla toiyar nái. Kintu ARSA buli hoiyóre ar hodún beruddí fathi asé. Ítara hoó de aññí ARSA t ham gorí de, aññí ARSA. Añár bái uggúa omuk, añár bái uggúa cómuk, en hoói ítara cúndor gorí zuhazuk goré. Hoó de ham hoçé foredde, hoçé gorá foredde, hoó de kemot gorá foredde. Tui báiyain, añára áko no siní, masó no siní. Te endilla zator manúic duniyair mazé añára basi así. Buijjó né? Toi ehón eduggún Ruáingga, ítara ehón báto faiyé, neçibólla ceçaiyó faiyé. Refugee kemot. Neçibólla zehón ceça faiyé, háibolla zehón bát faiyé, ítara kem yían, ítara dec buli thárer. Ítara tó Arkanot za no foribó éilla thárer. Te yá cúndor gorí tará bidecór mazé hodún añárar eçe leidar, leidar hoó de uá. Tura mura fonná tonná foijjé, galali talali yó zane. Tóile ítara guruf uggúa banaiyére lak lak kuthi kuthi thiañ hóros gorí, ARSU namor zibá guruf asé íba eri. Tarfore cúndor gorí ARSA r fisé lagai diyé. Ó báiyain, iín bicí lamba gorí cúndor gorí hotá hoó foré de hotá ni. Toi ehón yián hone goijjé, ARSA goijjé, uán hone goijjé, ARSA goijjé, yián hone goijjé, ARSA goijjé. Toi tuáñra ki goródde? Bekkín ARSA goijjé de óile tuáñra ki goródde? E hotáganor sualor de zuab duniyar honikka milai no de. Buijjó né? Te yiánottú añárattú buzá foredde, Hitlare kiyólla nizor koumoré maijjé? Hé? Endilla Afgani ókkole nizor koumoré lain dóri cúr goríyeré, gat kuriyeré, guli mari mari gatot félail. Siñara gari loi agottú gat kuri félaiyé, manúic dine ókure. Tarfore cúndor gorí mukór mazé hoor bani bani, matá bera bera, thas thas guli mari mariyeré, gat kuri kuri Afgani ókkole agottú ki goijjíl? Zool ókkolore sáf goijjíl. Ún bóle bicí elómdar. Ún bóle bicí buzóiya. Únore agottú céc gora foijjíl. Tarfor Afganistán azad óiye dé. 30-40 bosór foijjonto Afgani ókkolor uore bicí duk diyé, nizor koume age duk diyé. Zedukkún Amerikar fous golaiyé, nizor koume golail dé. Zedukkún hái hátiyar ókkol golail, iín bekkín nizor koume goijjíl dé. Iín bóle lidar, ún bóle dec saloiya. Toi ítara goijjíl dé iín. Étella ítarare guli mari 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 féla foijjé dé. Duniyaittú fúrai di féla, hótom gora foijjé. Étella Afganistán azad óiye dé. Te endilla Erakor Saddam Husenottú yó nizor koumore age guli mari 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 féla foijjíl. Ún bóle lidar. Únore mari baade, hótom gorí baade, Erak yián azad óil dé. Afganistán Erak yián azad goijjíl dé. Buijjó né? Hitlare eki kaida ódde. Toi yá yó Bormar hókumote yó goijjíl. Rohingyar zedukkún lidar kuwalaiyé, únore cúndor gorí tabbe banai rakkíl. Zehón 2-4-5 bosór moza háiye óiye, ítara aste gorí luwai félaiyé. Toi yá yó zedukkún añárar koumor bútore leidar kualar, itaráre añárattú átot fót dóriyeré razi gorí Arkanor zobinor mazé lama foribó. Lamai baade ítara Arkanor zobinor meçiré hába foribó. Éçe rui diya foribó. Yar fore ham gorí faribó de. Arkan azad óibo de Rohingyalla. Ar noóile endilla gorí gorí táibo de. Yar rifujire Bangladecor kemor mazé ar honó cántitte gúm zaito nodibo. Goto hailla Koksbazarottú 32cán bas rifuji kemp furaiyére giyar mazé aiyér de, estemat aiyér de. Bála ham gorér de dahá zar ítara. Hondilla bála honó hobo iín? Tuáñrare honó hókumote ezazot noder, honó dokument nái tuáñrattú, tuáñra honó e decor sitizen no, tuáñra keéngorí estemat zodde? 19 tarikor mazé cúndor gorí dóri bekkúnore fulice loi zaiyóre ar mottó hoçé diyé, rifuji kemot diyé. Iín báiyain, iín beca beci sintar hotá. Buijjó né? Iín beca beci sintar hotá. Decólla honó hotá nái. Zeduggún rifuji baár kúle neeler, rifuji kemor bútore asé, ítaralloi fúne zuhazuk goríso. Honíkka ARSA re safot nogoré. Ítara honíkka ARSA re safot nogoré. Zodiyó honíkka zodi muke hoiyé de óile, ítar dilor bútore hoñsor rakíyore hoó de. ARSA ye beci manúic mari felaiyé. ARSA ye dec azad goríbo keéngorí? ARSA beci manúic mari felaiyé. Dhoóñr dhoóñr elómdar mari felaiyé. Dhoóñr dhoóñr muhaddes mari felaiyé. Cúdu hotá iín baade ar oinno hotá nái. Ítarattú dec nolager. Ítara meçi haçibó, gas kaçibó, bañc kaçibó. Iín gorí gorí ere ítarar bou fuain falibó. Duniyaittú fúrai zaibó. Te acá goijjum, cúñço gorí ere ekkán mesej di bout din baade, onora fúniyore amol gorí saiba buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.